بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. فضل سنة الفجر وجواز قضائها بعد صلاة الفجر. Тахана вай хьаоьцун йолу урок Сунанул Йовмия олуш долу жайни тӀера, иза Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз, цуьнан дозалла. Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз дозалла. Иштта и Ӏуьйра ламазан хьалхара дохуш долу и суннат ламаз, цхьа шен цхьа бахьана хилла, иза диснехьа, ца дешша, юкъара ваьллехьа, и фарз ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доькъуш дан мегаш хилар. Цунах лаьцна хьадисаш далор ду вай. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Хьадис Ӏайшатера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан элчанера. Делан элчано элира: ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу ши ракаӀат ламаз, иза дуьненал а, иза дуьнен чохь мел долу хӀуманал а деза ду иза, гӀолехь ду иза, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза гӀолехь ду и ши ракаӀат ламаз. Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. Иштта Ӏайшате деана ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر. أخرجه البخاري. Ӏайшас боху, Делан элчано оцу суннат ламазаш юккъехь иштта чӀогӀа лардеш цхьа а ламаз ма дацара, ши ракаӀат Ӏуьйра ламазан хьалхара долу суннат ламаз санна чӀогӀа лардеш ламаз дан ма дацара, боху Ӏайшас, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Хьадис Бухарис далийна хьадис. КхозлагӀа хьадис, иза Хьафсатера ду. Хьафсат, иза пайхамаран зуда ю иза. Ӏумар ибн Хаттаб йоӀ ю иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна, Хьафсатас боху: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سكت المؤذن من الأذان لصلاة الصبح وبدا الصبح ركع ركعتين خفيفتين قبل أن تقام الصلاة. Делан элчано муаззин азан деш верг ву иза, и шен азан дина ваьллачул тӀаьхьа, азан дина ваьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламазана, иштта са даьржинчул тӀаьхьа, са тесначул тӀаьхьа, дай ши ракаӀат ламаз дора цо, боху. Дай ши ракаӀат ламаз дора цо, ламаз, фарз ламаз дӀахӀоттадалле хьалха, дай ши ракаӀат ламаз дора цо. Хьадис Муслима далийна хьадис ду. جواز قضائها بعد صلاة الفجر. Иштта и Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу и суннат ламаз, иза доькъуш дан а мегаш ду. Ламаз динчул тӀаьхьа, хьалхара дар нис ца деллехьа, и ламаз динчул тӀаьхьа, фарз ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доькъуш дан а мегаш ду иза. Цу хьокъехь деана хьадис ду, иза Къайс ибн Ӏамрера ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا. Делан элчанна цхьа стаг гина хилла-кх. Цхьа стаг гина цунна, يصلي بعد صلاة الصبح ركعتين. Ӏуьйра ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз деш. Ши ракаӀат ламаз деш гина цунна Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الصبح ركعتين. Кхин а цкъа Ӏуьйра ламаз деш ву хьо аьлла, хаьттира цо цуьнга. Ӏуьйра ламаз дина дӀадаьлла, кхин а цкъа ламаз деш ву хьо аьлла. فقال الرجل, тӀаккха оцу стага элира: إني لم أكن صليت الركعتين اللتين قبلهما. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат ламаз ца динера ас. فصليتهما الآن, хӀинца и деш воллуш вара со. И ламаз деш воллуш вара со. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан элчано хӀумма ца элира. Цуьнан бахьана а хиъна, цо деш дерг хӀун ламаз ду а хиъна, цо доькъуш деш хилар иза. Пайхамара хӀумма ца элира цунна, цо дина долу хӀуманна, цуьнан белхана мукъарло дира цо. Хьадис Абу Давуда далийна хьадис ду. Иштта хӀара хьадис шайх Албанис Мишкатул Масабихь олуш долу жайнан ша тахькъикъ дина долу, эцу жайни чохьа и хьадис сахьихь ду аьлла хьахийна ду. ХӀинца оцу хьадисан шархьа: سنة الفجر من العبادات الفاضلة التي كان يحافظ عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وكان يرغب أصحابه فيها. Ӏуьйра ламазан хьалхара сунната, иза дезачарех, Ӏибадатех Ӏибадат ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардеш хилла долу, шен асхьабашна хаза деш хилла долу. وأخبر أنها لما فيها من الأجر العظيم خير من الدنيا وما فيها. Иштта пайхамар хаам бина, шена чохьа дозалла хиларна, иза чӀогӀа деза хиларна, и ламаза дуьненал а, иза дуьнен чохь мел долу хӀуманал гӀоле иза хилар. Иза гӀоле хилара хьалхара суннат ламаз. ولما رأى من يتنفل بعد صلاة الفجر. Шена цхьа стаг гинчу хенахьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стага Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа суннат ламаз деш гича, أنكر عليه, инкарло дира цо цунна. فلما علم أنه يقضي سنة الفجر, юха шена хиъначул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен хьалхара суннат ламаз доькъуш дуй, доькъуш хилара, и шена хиъначул тӀаьхьа пайхамар хӀумма а ца аьлла цунна, وأقر على ذلك, цу тӀехь мукъарло дина цо. Иза мегаш хилар. Пайданаша хьалхарниг: استحباب صلاة ركعتين قبل صلاة الفجر. Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ламаз. И дара мустахьаб хилар, суннатехь хилар иза. عظم فضل هذه السنة, и суннат ламаза чӀогӀа деза а хилара, جواز قضائها بعد صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа доькъуш иза дан мегаш хилар, доькъуш дан мегаш хилара, и суннат ламаза, Ӏуьйра ламаза динчул тӀаьхьа. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، وجزاكم الله خيرا وبارك الله.